Temaşegerê ercîyayî, êro semedê derheqê hadiseyanê peyînan de qiseykerdiş yew meymanê ma esto. Birêz Husamettin Korkut Ada. Birêz Korkut Ada hîrê dem wekîleyê Bîngol kerdo, inkay zî ma derheqê roceb û averşayîşanê peyînan de yi dir qisey kenî. Şima xêr amê. Xêr mondî. Sayê şima ser amê. Belê, birêz Korkut Ada, ma zonî ki ina proses pey 20 Temmuz de pey qatlîamê Suruc dest pê kerd û heton êr dewom kerd. Vizêr ma pey yew xebera zaf dejin ma dejê. Ez qayîl a şima ra enê pers, maneyê ina gala çita o, eka se ben, ene ra pê ma se kên? Belê. Gêl birûn, yerê şima xêr bi. Allah rehmê xwu pê pîyor şehîdon ber. Ma qayîl nî, değil Türkiye, dünya de yo tek merdim nikiş. Gwîn çikika hol nîya, kîn, nefret, xwu di ona înson bêzar kena. Inkê tabî kî esasen PKK, yanî vêr Suruc in mesela qedna. Wext Suruc id nîyo. Vêr Suruc, şima pîyor zon, tabî kî, PKK va ma omîşî qednê. Belê. Êra tepîya şer ben. Heta va, ewil va şêr ma ho barajon ser, ho cehedon ser. Yanî, xeber şima pê esta. În ma rê, ya sebeb, çi yê? Herbî. Îna yo îzahat viraşt tabî. Esas tabî ina omîşî qey xeripîya? Çira xeripîya? Sebebê çit o? Ez qayîl a, bütün Kirdîz, Tirkîz ina mesela hol bizon. Belê, tabî kî mon Kirdon id zaf înson est, bîn tesîr tikê merdimon id veya tikê yayınon id monên, tikê gazeton id, tikê televîzyon id monên. Yanî tikê înson iz est, Türkiye pê zuron. Ti dî Tirk von, çamur at izi kalsın. Ma von, darbê, dar kurmî ra wa, ay kuên zerrê yê, yê xeripnên. Ma zerrê Türkiye zaf înson est, hê gerên na mesela bixerip. Inkê PKK ve Qandîl, tabî kî wextig di sêr nî, hîrî sêr nî, zê hîrî sêr omîşîv, înson pîyor rehet iv, şîn waron xwu, şîn dewon xwu, şîn memleket xwu, duar xwu berdên, şûn waron xwu. Pîyor rehet iv, pîyor in gur ra zaf memnun iv. Ay ra vatên, wa ina omîşî dewom bikir. Ina dewom bikir. In huzur ma, heq ma wo. Dinya pîyor ra gerêne huzur. Ma gerêne huzur, wa in virazîyo. Ay ra pê milet ard rê da HDP. Va madem ki HDP vana ez merdim in gurî ya, ma rê xwu don ci, wa şêr wa êra pê in çitê qiskerdişîn esta, wa meclîs qisê bikir. Zerrê meclîs id mucadeleyê xwu bikir. Wa merdim pê kiştiş û pê zorbatî ena mesela nibena. Tabî kî vêr Abdullah Öcalanî zî, ez tira partî zî va belê, êrê tepîya hîn sîlah, pê sîlah yo mucadele nivirazîyan. Demokrasî pê sîlah nivirazîyana. Îlla pê omîşî, pê qiskerdiş virazîyana. Heta în hîrî sêr ya di sêr nîm, nizdê hîrî serrûn, ma va in erefê rueşonî yo. In erefo, înşallah pêra rueşon yen. Rueşon çi wext yen? Va ma wext va HDP 80 milletvekili guret, şî meclîs, înşallah hîn rueşon. Feqet ma onî rueşon iz qedna. Rueşon şi, çoy erefid men, erefiz o tepîya şin. Inkê tabî sıkıntı zaf pîl a. Inkê yew çî est merdim gereka inkê inê bizon. Inkê, yanî inê ra 30 serr ca ver. Yanî 20, 25 serr memleket ma, yanî 84 ra heyon, yanî 2003, 4, in memleket ma, 40 hezar înson merd. 40 hezar înson merd. 17 hezar înson faîlî meçhul id merd. Belê. Yanî Kird kotî zerrê mengenî. Yo pera dewlet kerdên pît, yo pera PKK kerdên pît. Pêr pêrşon bîv, pêr pêrşon bîv. Înson zaf bölge rema. Yanî nîzdê 2 milyon înson bar kerd memleket ra. Ay aqilli memleketî, önder memleketî, pîl memleketî, semed şeref xwu, semed hesîyet xwu memleket ma terk bikir, ma rezîl nîya vîtya. Çunkî zaf gure nebaş bîv, zaf gure xirab bîv, zaf zûr bîv, zaf îftire bîv, zaf gerri bîv. Bütün ra milet rema. Aw sermayeyî esta, binê çend pereyî, o wextê îtya în gure nêben. Yîz remê ome xerb, xerb xwu dezginê ru, îşna ru, otel gurêt, çi gurê zaf kerd. Pîyor, pekî ena 20, 30, aya 30 ser, aya serron, meselê kirdî, yanî ha qey kirdon, ha zazon, ha kurmoncon. Se bi, hende yo derzîn çoy mesafe niguret. Çunkî derd eynî, oncîz kird zon yî yasax iv, ez tira vaj qiskerdişî çînye, baskı ser iv, red kerdên, her kes zon tu vatê ti kird nî, ti çi de vatê, ti esasa tirk. Pê zuar. Mi vatê ez kird a, yî vatê wele ti tirk. Ma zerrê meclîs de qisey kerdê, wext mi vatê ki pîyor wuriştên we. Ya mi vatê, ez nivina kird, başka çî mi vatêne. Ama endêk alerjî bi memleket id. Ez tira vaj, yo tirkî ço nişkên gueştarî bikir. Ez tira vaj, nome dewon pîyer değiş kerdiv. Ez, zaf înson sirf kirdî yo mesaj do ya yo çîk vat, hefsi dib. Zaf înson yî hefsi dib. Kom baş vatê Kurdistan zaten gureyî qedîyav. Belê. Tabî, zaf çî bî. Her roj ma wiştên we bütün mektebon xwu, ma wiştên Kürt, Türk'üm doğruyum çalışkanım. Erbakan feqîr zerrê Çolîg id va, eg ti vaj ez kird a, ez tirk a, ez hîna hol a, hîna pîl a, va heq ay merdim bîn iz eş, va ez kird a, ez tu holîyer a, ti başîyer a. Belê, belê. Semedê ceza da ci. Ceza da ci. Yanî o wext demek ma tawê qezenc nîkerd. Ama yanî heqîqeten îster Tayyîp Erdoğan ra hez bikir, îster hez mekir. În serrûn peyînûn id, serrûn peyînûn id, Tirkîya yo mesafeyêko zaf pîl guret. Menzîl yê zaf bi derg, vernê kirdo bi a. Bi a. Ya zerrê o TRT Kurdî. Ewil nê yo TRT 6 ib. Belê. Bu 6 ra ma ome kot Kurdî. He? O wexto 6 di ço tehemul nêkerdê yo TRT, yo televîzyon kird qisê bikir. TRT TV ra tikê televîzyon bî, Tirkîye yayın viraştên, ma ay birnên. Ma nêverdê ço gueştarî bikir. Înkî elhemdulîlah ma hê 24 saet yayın virazên. Zerrê mektebûn id artık Türk'üm doğruyum yok. Kim ise Kürtse Kürttür, Türkse Türktür. He? O herkes o zon xo qisey ken. Zerrê unîversîtenon ma înkî kursê Zazakî est, kursê Kurmancî est. Zerrê mektebûn ma kom wazen se xo Zazakî veya Kurmancî vun ez özel ders vînena, xo ders, ez ken ders vînen, seçmeli ders ma vun. Ez tira vaj, nomê dewon kom xo değiş ken se, vun xo biyet xo ez nomê xo kena yone, verîn nomê xo verîn gena, yone new gena, ti kêf xo biyer. Ez tira vaj, baskı qatiyetle çin. Faili meçhul qatiyetle çin. În, yanî zaf tay yo çî nî, în zaf yo çî. Zaf yo çî. Îta qayla dek mavên, şima yo pers bikir. Ina prosesê safîkerdiş de, yanî bi tirkî ma vaj çözüm süreci de ma zon zaf çî ome. Şima TRT Kurdî ya, îşte nome dewono zaf çî ma eşkên nome bik. Ina prosesê, nî PKK silah verada, nîz dewlet karakol û kalekol viraştiş ra tepîya mend. Hurdemên ez yo, yanî nî silah veradîya, nî karakol. Sebebê enê çito, enê ra tepîya ma eşkê ma ise. Musaade bikir, ez yena uca, înkê, înkê belê. Yanî mi va în pîyor gure bî, gure bî. Bi ina yo, êr uncîz ma nên hê tepîya şîn. Sebeb enê çito ma vun? Sebeb enê çito? Çunkî ma vun în serrûn, yanî în peyîn 8 serrûn, 9 serrûn id, hendê 100 serr yo mesafe gêrîya. Yo kird înkê qarşî mi di burza, e vaj ti çita wazên? De vaj. Birê mi ti çita wazên? In memleket yo mîyerik vun, yo çîya wazena, vun wa anayasa ma pîyor zê cêv. Belê, belê. Vun ma sîn zê cêv, vun komik in memleket di ho wen, don xu ra gêren, pîyor zê cêv. Ma vatandaş in memlekete, yanî anayasa hükümîye vunsa, vun bu herkes Türktür. Ya herkes Türk değil, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Zi o kadar gerge vatiş. Ay deniz, ay deniz vaj zerre mektebun resmî olarak çi runî. Zazakî veya Kurmancî çi viraz. Ay daha mend, zu aya hîriniz mi ra vaj ma dewlet non ru. Ha? Belê. Başka tawin nemend ha. Çira in kurê xeripîye ma vun? Ti yê qise berza. Çira xeripîye? Ez vuna, yanî ez kur îna düşmüş bena. Tabii ki en yo di ser, di ser û nîmon id. Wextig ti vuna yo pera qereqol verezyen, yo pera PKK nişîn. Belê. PKK hem nişîn, hem zerrê wilayetun pîyorun id çî naw ro xwu rî. Yonê qedi yo qurum viraşt. Yanî zerrê dewon id tikê çî nêru. Merdim xwu nêru. Ez tira vaj, sîlah tikê ca kerd bîn erdî, kerd kîyon. Kirdon ser baskı viraşt. Zaf çî viraşt. Belê. Ine viraşt. Bena yo, bena yo, müsaade ken. Bena yo, o Tirkon von qereqol viraşt. Xura dewlet, xura dewlet tim tim qereqolî est. Va ma qereqol benê sağlam viraşt. Belê. Da başka tewî çin. Yanî inke ma vun qey en gure êna bî. Inke ez vuna, tabi inke Orta Doğu yo vaziyetêko ferqlî est. Belê. În serrûn peyînon id, hîrê çar serra, ponc serra, îtya yo her çî bî têmona. Sîlah hê werti de. PKK en vaziyet, en wext omîşîd, uca ra habîre sîlah gurêt. Zaf sîlah gurêt. Kuzey Iraq id yo dewlet nîya ro. Yanî özerk yo dewlet nîya ro. Capinê wext Sûrîye kot bin lingo. Newşî Sûrîye PYD yê zî yo ca xwu guret. Ve vun, Tirk vun alan kapatma. Yo her, yo mahil xwu guret. Inkê Tirkîye ha ena meselê Kirdun hal kena. Tam o sirat. O mişî esta, holî esta, çoy çoy nikişen, înson zaf memnun, Tirk iz memnun, Kird iz memnun. Hatta mi ra, ez tira vaj, yanî ez vuna in Tayyip Erdoğan en pîleyî çita ra wa, ina ra wa. Yî Kird Tirk kerd memnun. Tirk kerd memnun. Va gelê Tirko. Heq în Kirdun çit o? Yanî heyo inkê yin çita waşt? Yî zî vun ma zê ti. Tirk çita ben wa mêr zî ayî biv. Qey va bîleq laj tu şer uca bikiş, esker bikiş. Qey gereka laj yin iz bikiş? Va biyerê ma în omîşî viraz. Yanî millet kerd memnun. Tirk, Tirkîye razî. En gro pîl îni. Ena bütün ina wext virazîya. Tabii ki o wext onu PKK binîkî şî. Yanî fêk xwu başka çî vatên, bin başka çî kerdên. Vatê şina ti ver, nişî ti ver. Zona nişî ti ver. Vera zerrê wilayetûn, zerrê cadên xwu, dormele xwu kerdê hîra. O wextê ina sîlah çî zaf kot dest, Iraq id, Îran id, çi Sûrîye id în gure bî. Dewletûn tikê xayînû, zi çi, Almanya, zi Îngîltere, zaf dewlet kot bin. Ya va îna hê uca bûn PYD, heyon vîzêr zerrê çi, Sûrîye nişkê nufus zî danê bîr. Belê. Yo heq yin çîne, ay Kirdun ujê. Înson nehesibnên. Belê. Ha. Inkî hê uca yo dewlet sankî non ru ve yo özerk yapı non ru. Qey şima ru non? Ha, yin iz va, belê wele ma dest id inkî sîlah hîna zaf, merdim ma hîna bîya zaf. Ay ra 20 çî ra, Temuz ra ber, cad îlon kerd va ma o mişî qedna. Va çunkî ma zî yo ca fînên xwu dest. Va Şirnaq id deneme kerd, Hakarî deneme kerd, qezûn yîne deneme kerd, zaf çî viraşt. Va ma zî îtya yo alan xwu dest fîn. Belê. Ama yo hesab nikerd. Yo hesab nikerd. Çunkî Sûrîye dewlet çinî. Sûrîye çi şîn, IŞİD şîn, yo şew id yo wilayet guretên. Yo şew id yo ordî yin guretên. Iraq id yo ordî yin guretên. Ama Tirkîye yo dewlet esta. O miletê Tirkîye zê miletê Sûrîye nîya, zê miletê Iraq nîya. Êr ma bî temom. Ma pê, Înkê evina zaf merdîm ma, mal ma, varlixê ma, varlixê ma, zengîna ma, aqil ma, zaf yi ho xerb id. Belê. Ho Îzmir id, ho Îstanbul id, ho Ankara de, ho Bursa de, ho Antalya de. Merdîm ma uca. Ma sinî zeyîn mutala bên. In gureko zaf xelet ib ve ina xeletî ra, tabî ki gereka in rez agir. A nîgêrse zirar kên. Pê kiştiş, inkê heval ma zi va, pê kiştiş esla ve esla tawê dest nikuer. Eg dest kotên, 30 serr ega çik dest kur, evina. Belê. 30 serruna pê, zerrê in 6-7 serrun kot dest. Inkê, wextê in sıkıntı virazîye tabî ki, Cumhurbaşkanı, yani devlet, zerrê qereqolun vindena, yi şin zerrê qereqolun non pa. Devlet ha zerrê eskereyî de, şin uca non pa. Devlet ha cehde ra şina, şin bin yid mayın teqnên. Devlet in seyr nîkena. Devlet goşdarî kena. Yani inkê PKK vina, ya ma silah da, ma, sima silah raverdên. Ya şima hê kişên, yi zî cewab don şima. Yani vindetiş in mümkün nîyo, o in kar çoyî in gurê çinêko. Tayyip Beg, tabî wextê o Cumhurbaşkanı va ma in gurî gên zerrê buzdolabî. Belê. Şima nomê Reîsî Cumhur va, ez qayla yo pers, derheq enê pers bikir. Vizêr yo eşkerayê Reîsî Cumhur bi, va şima 400 milletvekili bidên ma, hani bi anayasa, hani eşkerayê ferqin ib. Zaf tên ferqin qisey ke, omê ser. Şima von, hani, Reîsî Cumhur enê çitê ser vat, eşkera enê tabî, Reîs Cumhur enê, en qisey xwu çîd va. Kırşehir id. Belê, belê. Va, va se, tay Cumhurbaşkanı va, 400 ten heb milletvekili bibse. Ena mesele zaf derd dermon ben. Çi da derd? O mişî hîna bena hol. Hîna lez virazîyena. Çi da ma gerên inkê ma inkê en mesele ma wa pîl çi da ma vun? Ma anayasa değiş kir. Çi da değiş kir? Başlangıç da çar heb madde aynı değiş bikir. Ez tira vaj, in pür vatandaş, in memleketi idare kin, pür yoy. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde vatandaşlık bağlılığıyla bağlı olan herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Herkes Türktür anlamında değil. Ma enê ma çi kên, ma enê değiş kên. Enê pê enê gereka yo reqem vêj. Yani ayak anayasa eşkên pê değiş bikir. Semed ayê vat, yani o hatun. Zaten vizêr enê izah kerd. Va ez enê vuna, yani mi çira waştên? Mi vatên wa endek milletvekili bir yo partî de, eg ma beşk hîna memleket îstîqrar virazîyo, holî virazîyo. Ez Cumhurbaşkanı zaten yo wazifeyî iz ino, vun gêren zerrê memleket aheng viraz, yoyî viraz, wehdet viraz, saadet viraz, yani her çî hîna ver ber memleket. Pêd niber. Tabi Türkiye tikê fesad fitne est zaten. Zaten in gure zaf, yani inkê in o mişîya xeripnîyawa, in unc gure fesadun fitnetun o. In fitne cad va, ha, Cumhurbaşkanı vuno, yani maneyê na va, vuno, şima 400 ten nido ayra ma ana dağlıca merdim kişîye. Çiko enê çinik tabi. Yani hakikaten yo çi ina ina. Yani Tayyip Erdoğan xelet iz est, doğru iz est. Ama en memleket omo şu, ço hendeyi cesaretle en gure nêkerd. Ha, pê bi cesaret şu ona mesela ser, kom şin kerdone, ço nifte dest milletvekili HDP bir. He, ço nişin Abdullah Öcalan nomeyi vaj. He, ama mêrik bi cesaret de şina mesela ser ve zaf gure kerd. Inkê bi aye niya, memleket bi berz. Memleket ver şi. En gure pîl Türkiye kerd. Yani en yatırım pîl Türkiye kerd. Havaalanı, ez tira vajî, barajî, ez tira vajî, cehde, pirdî, bin erd ra, sêr erd ra millet ha şina, dünya pîyor ha têpya şina, şima hina yatırımı pîlon virazên. Enê zaf çi bî, ina xeyî bî, xeyîdî. Tabi Avrupa ve tikê Batı va gereka ma îno vindar. Yani gereka tim tim yo bar, yo qambir yin mon paşt dib. Ene çita? Ene mesele kerdona. Ene mesela ku newre kena, newre kena, ena mesela devraştiz. Zerrê memleket ma diz, in ma vun in ke qise vat. In fesad iz, vun ma enha bikir wa bixerib. Yani inê çi ser kên, in ke tikê est, vun ma ortak nokta vun la, bileşke. In ke semê düşmente Tayyip Erdoğan id umen yo ca. Vun ma Tayyip Erdoğan bifîn, Avrupa zîna vuna. Wext ma bifîn, ena bin bileş ben vila. Yo serê in gurî est. Ez serê în gurî ma bifîn se, bê îtîbar kir se, ma yê, haşa, yanî von, yî von ma rezîl risba kir se, von o wexton hîn în bîn önemli nî, ma îno hal kên. A dira în gure vaş. Tayyip Bey, tay mend ez qayla. Yanî Tayyip Bey, ya mesele buzdolabî de vay. Tayyip Bey wexto în gure bî, în gure bî, mi gore doğru yo çî va. Va min en mesela guret buzdolabî. Ço çira çî gen buzdolabî wayê min a? Çira gen? Yo ti von ti veref se xeripîyen. Madem şima na pîsî virazên, ena ti veref se xeripîyen. Ma erzên buzdolabî, rey jî o min ma rê tira vejên înşallah. Wa nexerip, ti zona? Semedê ena guret, înşallah hol ben. Înşallah. Înke ya qiso peyîne, ene vaj. Ma qedîya, Yok qiso peyîn, yok qiso peyîn vaj. Qetîyetle ma en memleket id qayîl nî yo tek merdim bîyer kiştiş. Ve en memleket, memleket ma pîyorin pê. Ayê Kirdûn o, ayê Tirkûn o, ayê Zazûn o, ayê Kurmoncûn o. Înke êr evûna her kes ser yo bar est. Her kes yo bar. Çito? Gereka dest pers in gure. Gereka dest pers laj xwu, dest pers birê xwu, dest pers dezê xwu. Gereka ma ana omîşî viraz. Gereka ma rêne memleket xwu gul gulîstan kir înşallah. Allah ya, Allah ma rê pîyorin yardımcı bi înşallah. Birêz Samettin Korkut, ma şima rê zaf teşekkür kên. Fikrê şima zaf muhîm ib. Çiman ser ame. Teşekkür kena. Sarê şima berz ib, çîn şima rueşn ib, ene memleket ma rueşn, zerrê yî gul gulîstan ib înşallah. Spas, teşekkür kena.